Hola, estoy sobreviviendo 2020, que lo voy a poner pronto a fin de año le cambio a sobreviviendo los 20, o la década del 20, ahí estoy pensando qué nombre ponerle, sobreviviendo la década del 20. ¿Ya? Eh, Ahí lo voy a ver, lo que hoy quiero, pienso que puede ser útil, si no, no, pero creo que mala idea no es perjudicial, no le va a hacer daño a nadie. Pero es el tema del bruxismo, que yo creo que es algo, es una de las cosas con las que se lidia, bueno, uno de los síntomas del estrés, del miedo que producen los estados de emergencia. Se duerme mal, no se duerme de frente a todo, no se duerme muy poco. Para eso el magnesio, por un lado el magnesio, mucho magnesio hay que tomar, y potasio también. Magnesio, potasio, es bueno, zinc, harto probiótico, todo eso, pero además, bueno, los tratamientos oficiales recomiendan el plano de relajación, una cuestión que yo he tenido, que es una cosa de plástico dura, sé lo que es eso, que los primeros, yo creo que nunca lo usé toda una noche, un par de horas y uno babea, no, eso nunca lo soporté, no fue barato, pero lo deseché, pero después descubrí esto, que es la protección para los boxeadores, que es barato, cómprenlo de buena calidad. Po. Sí, pues hay de todas calidades, pero una buena silicona es mucho más cómodo, es dos veces, incluso se puede hablar y me entiende un poco, que la otra mierda era imposible. Bueno, igual no había que sacárselo para poder hablar bien. Eh, y es barato y a nada, peor es nada, porque ir al dentista ahora, en circunstancias como esta quizás, ahora todavía ahí está la posibilidad de ir ante una emergencia, pero es pegarse un plantón de por lo menos 3 4 horas, ir un día anterior a pedir horas, y porque hay mucha demanda de dentistas. Incluso porque yo estuve haciendo un sondeo, porque quiero hacerme una limpieza, siento que tengo mucho sarro, hace como 7 8 meses que no voy al dentista. Yo la última vez que iba a puro hacerme limpieza. Pero acá el doctor cada vez que me ve, que voy, cada una vez, 2 veces al año, el gallo me dice, oye, y tenía el plano de relajación, porque... Y la verdad es que la verdad es que se me olvida, o sea, incluso esto se me olvida, pero ahora como está un poquito tenso, está un poquito amaneciendo con... Voy a empezar a usarlo y voy a registrar el uso de esta cosa, si me mejora, si es mejor, es peor, puedo usarlo, o es muy incómodo, o qué. ¿Mm? No, es que siente la tensión. Bueno, ahí voy a ver y comento cómo me fue para el bruxismo, una protección para boxeadores o luchadores, todos los que, las personas que trabajan con los golpes, con las artes marciales y todos esos tipos. ¿Mm? Sí, protector bucal para boxeo, karate, etcétera, etcétera. ¿Mm? Así que eso.